Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Mercy Zamawa. Poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse omwe uchitikire mdziko la America. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera yomwe ichite kafukufuku atsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati chisankho chapadera chomwe chinachitika pa 17 sabata ino chinali chabata ndi mtendere. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akuyembekezeka kupita mdziko la America komwe mwazina akakhale nawo pa msonkhano omwe cholinga chake ndi kukhazikitsa mfundo zokomera tsogolo la ana pa dziko lonse. Chikalata chomwe wasayinira ndi mlembi wamkulu wa maofesi ya President ndi nduna Justin Saidi chati Madam Professor Mutharika awayitana kupita ku msonkhano ku America ndi mayi wa dzikolo Mayi Marine Trump. Msonkhano ukachitika kuyambira pa 24 March mpaka pa 26 March ku Washington DC. Dziko la Malawi latsimikizanso za ubale wake ndi dziko la China pa chikondwerero cha chaka chatsopano cha China chomwe chinachitikira ku Lilongwe pomwe maikowa avomereza kulimbikitsa mgwirizano pa malonda zomangamanga ndi kutukula miyoyo ya anthu m'maiko awiriwa. Tili ndi zambiri mu lipoti la McDonald Chiwayula. Polankhula pamwambowu nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena George Chaponda athokoza boma la China ndi anthu ake ponena kuti dzikolo ndi chitsanzo cha chitukuko. Achaponda anati Malawi ikulimbikitsika ndi momwe China yakulira kuchokera ku mavuto azachuma kufika poti tsopano ndi limodzi la maiko amphamvu ndi otukuka pa dziko lonse. Ndunayi inayamikanso kuti China yathandiza kwambiri Malawi pa zomangamanga monga kumanga nyumba ya malamulo komanso misewu yayikulu monga M1. Machoti kondolesa kwambiri ndikuti pa ubale watu wa ife aku Malawi ndi aku China taphunzirapo zambiri komanso tikupindula monga mutaona lero iwowa atipasa ife ndalama zokwana ngati 2 million US dollars zimene zofunika kuti atithandize ife mavuto amene tili nawo ine okhuza nyengo imene tili nayo imene anthu akuvutika chifukwa cha mazi amene avutika afika madera apa ndi apa. Komanso sayiwala iwonso atithandiza kutipasa mpunga ndi zinthu zina zambiri. Sikoyamba kamene pakuchita munga tikuziwa kuti pa ubale wathu ndi aku China achita zinthu zambiri. Parliament tili nayo ndi omwe anatimangira komanso BICC ndi zinthu chitipa Karonga Road, MUST, Malawi University of Science and Technology ndi zina zambiri. Apanso posachedwa pangakhale M1 road imene yaku Lilongwe ndiwo amene atithandiza kumanga. Komanso afuna kutithandiza ife kuti tizitha kuyenda bwino ndi maiko ena pochita nkhani ya Lobito corridor zimene zofunikira kwambiri. Achaponda nanenanso za ndondomeko ya boma ya economic diplomacy yomwe cholinga chake ndi kukopa ndi kuchita malonda ndi maiko akunja. Anati pakali pano dziko la Malawi layamba kale kupindula pogulitsa katundu osiyanasiyana dziko la China monga nyemba, mtedza ndi soya. Mawu ake kazembe wa dziko la China ku Malawi Lu Xun walonjeza kupitiriza kuthandiza Malawi pa chitukuko. Kazembeyo walengezanso za thandizo la ndalama zokwana 2 million United States dollars pafupifupi 3.5 billion kwacha kuti zithandizire pa ntchito zosamalira anthu omwe avutika ndi njala komanso madzi osefukira. Chaka chatsopano cha ku China chimadziwikanso kuti Spring Festival ndipo chimayimira mgwirizano wa mawanja ndi mfundo zofanana zomwe zimakulitsa ubwenzi wa maiko awiriwa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe.
Sipikala wa nyumba ya malamulo Asamir Suleiman ati nkofunika kuti nyumba ya malamulo idzigwira ntchito ndi mabungwe omwe saboma potukula Malawi pa ntchito zosiyanasiyana. Suleiman amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumana ndi amabungwewa. Zambiri mu lipoti ili la Bridget Makawa lomwe akuwerenga ndi Catherine Banda. Polankhula pa msonkhanowu, Suleiman ati mabungwe omwe saboma ntchito yawo simasiyana kwambiri ndi ntchito ya nyumba ya malamulo, makamaka poonetsetsa kuti boma likugwira ntchito bwino komanso ndalama za boma zikuyendetsedwa bwino. Iwo anafotokozanso kuti anachiona cha nzeru kuti akumane ndi mabungwewa kuti akambirane ndi kumvetsetsana kuti adzigwira ntchito motani kuti Amalawi onse azipindula. Ndinaona kuti tikhale nawo pansi timvetsetsane kuti tiziyenda bwanji ngati anthu amodzi okonda dziko komanso kuthandizana kuti pokutha pa zonse Amalawi apindule ndi parliament yawo, Amalawi apindule ndi mabungwe amenewa, komanso Amalawi apindule ndi boma lawo, boma limene likhale likuyendetsa zinthu mwa malamulo chifukwa chokuti aziopa kuti tikapanga zibwana parliament ikuyang'ana. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la Council for Non-Governmental Organizations Kongoma Ronald Ntonga ati kukumana ndi nyumba ya malamulo yomwe ndi nthambi ina ya boma ndikofunika kwambiri chifukwa kuthandizira kuti adziyendera limodzi poyimirira Amalawi komanso kuwatumikira. Wake ndoti ndofunikira kwambiri kuti ngati Kongoma timapanga coordinate mabungwe kuti azikhala pamodzi ndi boma ngakhale akugwira ntchito zawo, komano timafuna kuti mabungwe aja azithandiza boma amene kugwira ntchito. So meeting parliament ngati bungwe ngati amu imodzi ya boma. Pa msonkhanowu panakambidwa mfundo zosiyanasiyana zomwe zithandize kupititsa patsogolo dziko lino kudzera mu mgwirizano wa nyumba ya malamulo ndi mabungwe omwe saboma. Suleiman akhala akukumana ndi mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana mdziko muno pofuna kukambirana momwe angagwirire ntchito limodzi. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera ya ku nyumba ya malamulo yomwe ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 Juni chaka cha 2024. Izi zikutsatira chitsogozo chomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka powuza nyumba ya malamulo kuti ichitenso kafukufuku wina watsopano pa nkhaniyi kuti apeze chilungamo chenicheni. Smart Chalika wafika ndi ripoti. Sipikala wa nyumba ya malamulo Asamir Suleiman walengeza kuti komiti yapadera ya mamembala 13 a nyumba ya malamulo ichite kafukufuku watsopano kudza ngozi ya ndege imene idapha anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Mwazina iwo ati kafukufukuyi achitika m'masiku okwana 90. Polankhula ndi wailesi ya MBC otsogolera zokambirana mu nyumba ya malamulo a Japp Muhango ati mamembala a komiti achokera mu zipani zosiyanasiyana komanso aphungu oyima paokha, ndipo achipani cha DPP akhala ndi mamembala 4, a MCP mamembala 3, a UTM ndi UDF DPP membala mmodzi aliyense, ndipo oyima paokha akhala ndi mamembala 3 mu komiti iyi. Idakumana masiku awiri apitawo ndipo idagwirizana kuti kafukufuku amene achitike, komano achitika ndi kadaulo amnyumba muno okwanira 13 mamulumuzana amene wanda amene atenge udindo watsogolera ndondomeko yonse ya kafukufuku watsopano. Boma likupanga chicho chotekeka kuti kafukufuku amene achitike bwino mwa kadaulo pozitika kuti kafukufuku kuti atheke amafunika ndalama. Anduna zachuma adati simikizira kuti aonetsetsa kuti ndalama zipezeke zothandiza komiti imeneyi kuti igwire ntchito yake mopanda mavuto ena aliwonse. Choncho nditaonera pano kuti ndalama zogwiritsa ntchito kafukufuku ameneyi zipezeka ndithu. Poyikapo ndemanga pa nkhani osungitsa mwambo wa chipani cha MCP mnyumba ya malamulo a Moses Konkuyu ati kafukufukuyi ndofunikira kwambiri kunena kuti athandizira kubwetsa poyera chilungamo cha nkhani komanso kuyankha mafunso omwe Amalawi ali nawo. Kaununa ameneyo athandizira pene pali mafunso mayankho akhonza kupezeka, komanso pena
ndizothandiza kuti dziko tikhoza kuyenda pita chitsogolo chifukwa chakuti mkatikati mwakulira kusaka mafunso kusaka mayankho kutheka tinayankhula zinthu zina zimene zinanyulanso zilonda zimene zimati zidzipola zinatulutsanso misozi ya anthu amene anaferedwa kapenanso mwina tinapachika pa mtanda wanthu ena amene mwina sadachitepo china chilichonse koma kudzera mu kafukufuku watsopano amene achitikeyo president atithandizira kuti tikhonza kupezapo mayankho kapenanso tikhonza kupulumutsa anthu ena amene mwina anapachikidwa mosalakwa kapenanso tikhonza kuthandiza kuti zilonda zipole. Kafukufukuyi akuyembekezereka kuchitika m'masiku okwana 90. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Ndipo komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ulimi ndi chilengedwe yapempha boma kulimbikitsa gawo la migodi lomwe ati padakali pano limapereka ndalama zochepa ku chuma cha dziko lino. Wapampando wa komiti iyi Atone Henry anena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amapereka ripoti la komiti iyi la ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026 mpaka 2027. Ripoti ili lalimbikitsanso unduna zachuma kuti uwonjezere ndalama zopita ku bungwe la ADMAC. Kupatula anzathu amene akupanga za migodi mwina mosaloledwa koma sima kampani ambiri achi Malawi amene ali kuno ku Malawi amene akupanga za migodi. Makampani amene akupanga za migodi kuno ku Malawi onse ndi obwera. Tili ndi makampani aku Australia, aku Canada, tili ndi makampani aku America amene akugwira ntchito kuno za migodi. Komanso tili ndi anzathu ma Chinese, tili ndi anzathu amwenye amene akupanga ntchito zimene za migodi. Ndetu kunena kuti pozindikira kunena kuti tili pa katikati posakasaka kuti tilibe ndalama ya dziko lakunja ndi njira imodzi ngati Malawi kuti pamene tili ndi miyala ya mtengo wapatali imene maiko ena kulibe ili ku Malawi kokha kuno komanso miyala ina ndife number 1 kapena tili patsogolo penipeni kuti kulibenso miyala imene maiko ena ngati imene ifeyo tili nayo. Ndi anzathu akamabwera maiko akunjawo palibe chifukwa azilipira ngati imene akulipirira munthu wa ku Malawi kuno azilipira ndalama kunja chifukwa ifeyo tikachoka kunoko kuti tukagwira ntchito zina zili zosolo tukapanga ma transaction ena ali wose kunja timalipira ndalama ya kunja so ya ma dollars nde kunokonso iwo akabwera akuyeneka azilipira ma dollars ndicho linga yoti unduna wathu kapena titi reserve bank yathu yaikulu iteso kumatolera ndalama imene ya dziko la kunja kudzera makampani amene ali ndi chidwi ku miyala yathu ya mtengo wapatali. Komanso tinakazikika kwambiri ku chakudya tikudziwa kuti ku agriculture nkhani ya zakudya ngati ku ADMAC amapasa ndalama yochepa mochedwanso amwina ngati tiyerekeze kuti panopa timanena kuti kwa chaka chinocho apasa ndalama ina mu February nthawi yoti kulibe chakudya choti angagule ndeti timasimikizira kuti ngati komiti taonetsetsa kunena kuti tiwauze au nduna wa zachuma kuti apereke ndalama imeneyi April tikangodusisa budget kuno ku parliament. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono Shadrack Namalomba auza bungwe la Malawi Regulatory Authority MACRA kuti likhale patsogolo pa ntchito yonetsetsa kuti dziko lino likugwiritsa ntchito luso la makono pochita zinthu. Ana Malomba ananena izi pomwe anayendera maofesi alikulu la bungwe la MACRA mu mzinda wa Blantyre. Simeon Boyce wadza ndi ripoti. Paulendowu ndunayi inayendera nthambi zofunikira kwambiri za bungwe la MACRA monga ya Broadcasting Monitoring, Spectrum Monitoring, Postal and Courier Regulatory ndi ICT Innovation Economy. Ndipo pomaliza anachita msonkhano ndi anthu ogwira ntchito ku bungweli. Polankhula ndi olemba nkhani pa mapeto a ulendowu Ana Malomba ati ndi okhutira chifukwa cha zipangizo zothandiza pa ntchito yogwiritsa ntchito luso la makono zomwe a MACRA ali nazo. Iwo alangizanso bungweli kuti lizigwira ntchito limodzi ndi nthambi zina za boma pofuna kupititsa patsogolo kagwiritsidwe ntchito ka luso la makonoli. System iyi njothandizira ndipo ndimanena kuti system omwe tipite nayo mpaka na ku MRA, tipite nayo mwina mpaka na ku National Registration Bureau ikapange integrate. Vuto lake la kuti system ndi yabwino yangokhala yokha sitikupanga so kupanga integrate ndi ma systems ena. System imene chimene imapanga ndikuti no mukamayimba phone yanu ija mmene mujamo mukagula ma units mukagula kapena data kapena airtel money mmene muja muli kaleve kena kake kamene mmapereka inuyo kamene kajako timapangira une kuti no aja ku mafoni aja chifanda amene amadzatipatsa ife kumapeto kupereka kuboba asamatiponde kumene kuja ndikamayang'ana kuti ndalama zimene akupereka zikanzokwanira ndi system yabwino
yakuti mpaka na ku MRA titha kuipitisa omweyo adzikaona chifukwa MRA ndi amene amatolera VAT komanso MRA omweyo amatolera jute. System yo ndiyo titothandiza kuti foni loko mutabweretsa kuchoka kunja foni ija uyibweretsa kuno foni yanuyo titha kudziwa system yoti kuti ndinso mnalipire jute titha kudziwa. Ana Malomba alangizanso bungwe la MACLA kuti luonjezere chiwerengero cha amayi omwe ali m'maudindo. Taona menemo kuti no azimayi ngochepa maudindo malamulo akuti 60-40 komanso fundo zina zabwino amati tikhale 50-50 pamene pali zibambo apaso pakhale azimayi. Ndiye ndaona kuti mu ma structure kapena kuti kumabwana azimayi ndiochepa ndiye ndawuzanso a board chair kuti hayi tikonze pamenepo. Potirapo ndemanga mkulu wa bungwe la MACLA Amayamiko Nkoloma ayamikira ndunayi pobwera ku ofesi zawozi. Iwo ati agwisa ntchito zomwe ndunayi yawauza. Mukaona pa nkhani ya digital kumalawi kunoko MACLA ili pa katikati ukhoza kuiona MACLA ngati brain kapena ubongo pa nkhani ya digital kumalawi kuno. Endi pali zinthu zambiri zimene zikuchitika mu industry ya digital or digitization. Endi pali maganizo ambiri akuluakulu amene anzathu makantries ena amene akupanga endi aminista athu sonawonso ndi masomphenya chifukwa akhala kuyenda komanso akhala kupanga meeting ndi anthu ena akunja enda kudziwa chimene chikuchitika pa ground. Endi ife atifotokozera kuti masiku ano kuli zinthu ngati AI kapena amati artificial intelligence imene imakhala ngati computer ikutithandiza kuganiza popanga zinthu zathu kuti tithe kugwira ntchito yathu mwachangu. Polankhula ku mtundu wa Malawi kudzera mu State of the National Address, President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analamula nthambi zonse zaboma kuti zizigwiritsa ntchito njira zamakono potumizirana mauthenga pa Chingerezi digital. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mercy Zamawa. Tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse omwe uchitikire mdziko la America. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera yomwe ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati chisankho chapadera chomwe chinachitika pa 17 sabata ino chinali chabata ndi mtendere. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati chisankho chapadera chomwe chinachitika pa 17 sabata ino chinali chabata ndi mtendere zomwe zasonyeza chifuniro cha anthu. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja ndi anena izi pomwe amalengeza aphungu omwe apambana m'madera anayi komanso makansala omwe apambana mawadi asanu ndi anayi komwe machitikira chisankhochi. Tili ndi zambiri mu ripotili. Ntalimanja alengeza kuti a Matthews Ntumbuka a UTM omwe anayimira dera lapakati m'boma la Lumphi ndomwe apambana ngati phungu, athokozere lunji a DPP apambana dera la Nkhotakota Liwaladzi, a Patrick Bandawa MCP ngati phungu wadetsa Ntakataka, ndipo amavuto gulo oyima paokha ndiye phungu wa dera la Kuzambwe kwa boma la Blantyre. Chipani cha DPP chapeza mipando ya makhansala inayi, MCP umodzi, oja zake alibe mulandu umodzi, ndipo itatu yapita kwa omwe anayima paokha. Malingati wa pampando wa MECU, mvula yomwe inagwa tsiku lomwe anthu amaponya voti ndi zina mwa zifukwa zomwe zinachititsa kuti ovota akhale ochepa. Justice Ntalimanja anati ndi zotsangalatsa kuti chiwerengero cha mavoti owonongeka chatsika, zomwe zikuonetsa kuti anthu akuzindikira mene angavotere akawaphunzitsa. Koma iwo anadandaula ndi kuchepa kwa amayi omwe anayimira pa chisankho chapaderachi, pomwe ati madera anayi a khansala panalibe mayi yemwe anapikisana nawo. Bungwe la MEC lati lichititsa chisankho chapadera cha phungu mdera la Lilongwe Bwaira komanso Machinga Mikoko masiku omwe azalengeze mtsogolo muno. Austin Fukula, MBC, Lilongwe.
Unduna wa zamaboma ang'ono walengeza kuti chuti cha tsiku la Idi chikhalapo lolemba pa 23 Machi 2026. Izi zadza potsatira kutsimikizika kwa kuoneka kwa mwezi wa Shawali lachinayi pa 19 Machi 2026. Izi zikutanthauza kuti Asilamu mdziko muno apemphera mapemphero a Idi ul-Fitri loweruka pa 21 Machi 2026. Komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Moleni apempha makampani komanso mabungwe omwe saboma kuti apitirire kuthandiza boma mu ndondomeko yopereka thandizo kumanja omwe akhudzidwa ndi mavuto a njala. Moleni ayankhula izi kusalima pamwambo olandira matumba 1280 achimanga kuchokera ku kampani ya M&B ngati njira imodzi yothandiza boma pa ndondomekoyi. Zambiri mu lipoti ili la Trinity Kaphantengo. Chaka chatha mwezi wa Oktoba, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analengeza kuti mdziko muno muli njala kamba kang'amba yomwe inakuta dziko lino pa nthawiyi. Kutsatira izi, mtsogoleriyu anapempha mabungwe osiyanasiyana kuti athandizepo pa zavutoli zomwe zachititsa kuti kampani ya M&B itengepo gawo. Poyankhulapo, komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Wilson Moleni ayamikira thandizo lochokera ku kampani ya M&B potsindika kuti lithandiza bungweli kupereka chakudya kwa anthu ochuluka. Iwo apemphanso makampani komanso mabungwe omwe si aboma kuti atsatire zomwe kampani yachita pofuna kuthandiza boma. Eni ake amakampani aku Malawi kuno ngati akuchitapo kanthu ndikuti ngati dziko tamba kuziyimira patokha, chifukwa monga mukudziwa nthawi zambiri mwina timadalira maiko akunja, koma chifukwa cha zinthu zina zimene zikuchitika kunja, zithandizo za mabungwe zochoka kunja panopo zinayamba kuchepachepa, ndipo tikuyenera ndithu kuti makampani akuno ku Malawi, eni ake akuno ku Malawi komanso makampani ena amene ali kuno ku Malawi azitengapo gawo. M'mawu ake, mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya M&B Amaxide Makhuwira ati kampani inachiona cha nzeru kuti ithandize anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Salima. Lero tinachiona chofunikira kwambiri kuti tipereke kuchimanga poyankhapo funso limene pempho limene a president athu Profesa Arthur Peter Mutharika adapempha mu 2025 pa 27 Oktoba kuti makampani abwino apereke ofuna kwabwino kwa anthu amene akhudzidwa ndi ng'amba komanso mavuto osiyanasiyana. Then ife tinachiona chabwino kwambiri ngati kampani ya Chimalawi kuti tiperekepo thandizo la matumba achimanga kuti tithandizire boma la Malawi kuti anthu ena apeze chakudya kudzera mu thandizo lochepa limene tingapereke. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kupelewera ndalama zokwana pafupifupi 51 billion kuti ithandizire manja omwe akhudzika ndi njala mdziko muno omwe ndi opyola 4 miliyoni malinga ndi ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVA la chaka cha 2025-2026. Trinity Kaphantengo, MBC, Salima. Ndipo mvula ya mphamvu ndi madzi osefukira zapha anthu atatu ndi kuvula za ena awiri m'boma la Chikwawa. Padakale pano anthu okwana 1562 akhudzidwa ndi ngoziyi ndipo akusowa pokhala. Zambiri mu lipoti la Chisomo Break lomwe akuwerenga ndi George Panda. Madera mafumu akuluakulu a Lundu, Gabu, Maseya, Ngowe ndi Chiputula ndi omwe akhudzika kwambiri ndi ngoziyi. Malingana ndi mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Chikwawa, Mayi Charity Machika, katundu monga ziweto ndi zakudya zakokoloka ndi madzi, ndipo mabanja ambiri okhudzika akufunika thandizo la msanga. Mayi Gladys Mleremba ochokera kwa mfumu Chambuluka dera la mfumu yaikulu Maseya ati anthu akufunika thandizo la msanga. Nawa Richard Brighton ochokera dera ali akuthirirapo ndimanga. Mwadzidzidzi dzulo tangozindikira kuona madzi akubwera, sitikudziwa kumene wachokera yayi, ndi anthu sadakhale pamalo amodzi akhala nyambalala, ndipo makatundu ambiri a anthu atha kutengedwa, komanso pakadali pano m'manyumbamo ni madzi okhaokha, anthu athathawira pa sukulu pa Dzumira secondary school ndi pamene pali anthu. Thandizo likufunika pompano ndi chakudya kuti anthu adye, chifukwa zakudya zawonso zatha kupita ni madzi, alibenso china chilichonse chingathandize ayi. Chinthu china ndi chakuti msewu wa Chikwawa waduka pa berewo, zomwe zachititsa kuti galimoto zisamadutse. Izi zikupereka chiopsezo kwa anthu okhala kunchalo ndi Ngabu chifukwa sangakwanise kupeza thandizo monga la chipatala
ku chipatala chachikulu cha boma la Chikwawa. Izi zili chimodzimodzi ndi anthu okhala ku Chikwawa pa boma komanso padyeratu kuti sangafike ku mchalo ndi boma la Nsanje kukachita ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo yawo. Boma kudzera ku nthambi ya Dodma mogwirizana ndi bungwe la Red Cross lakhazikitsa misasa itatu pofuna kuthandiza anthu. Kumangochi anthu awiri afa ndipo ena makumi awiri avulala kamba ka madzi osefukira komwe kwachitika chifukwa cha mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa mbomali. Mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati mvula yamphamvu iyi yagwetsanso nyumba pafupifupi 1000. Tindi zambiri mulipotili. Mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa m'madera ambiri mdziko muno yasokoneza miyoyo ya anthu ochuluka mboma la Mangochi, komwe yaononga katundu osiyanasiyana kuphatikizapo kugwetsa nyumba. Mvulayi yomwe yayamba kugwa masiku atatu apitawo yasokonezanso ntchito za mayendedwe kamba kuti milatho ina yaonongeka ndipo umodzi mwa misewu yomwe yakhudzidwa ndi wa Mangochi Makanjira. Akuluakulu ona ngozi zogwa mwadzidzidzi mbomali ati madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi amafumu 3 kuphatikizapo Makanjira, Chowe, Mponda na Nkumba. Ndipo pakadali pano anthu awiri ndi omwe afa atakokoloka ndi madzi osefukira. Kupatula m'madera akutali, mvulayi yakhudzanso anthu okhala mozungulira tauni ya Mangochi komwenso yaononga nyumba zopyola 1000 malingana ndi mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya. Pakati panopa ndimefuna tathamangira kwambiri ndi nkhani imene ya mafamily tents, chakudya, zofunda, mbale ndi anzathu achipatalaso afunika tauni yathu yonse nkhani ya chlorine. Fatikuonanso madzi akuvutavuta akumwa amene amatipatsa water board chifukwa cha zinyalalaso zimene zapanga ku intake uku. So zipangitsanso kuti madzi akumwaso akhale vuto, magetsinso tikuonanso apa ndithu ma blackout pafupifupi. So chiopsezo chachikulu ndotinso tifunika ma chlorine anzathu za umoyo kuti mwina tipereke m'makomo menemu kuti tizeso nkhani zimenezi za kolera. Pakadali pano ntchito ya kafukufuku ili mkati mboma la Mangochi pofuna kupeza chiwerengero chonse cha mawanja omwe akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi. Padakali pano otsogolera zokambirana mnyumba ya malamulo yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Japp Muhango apempha mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti athandize boma kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi mdziko muno. Boma lachilimika kuti lithandizire anthu amene avutika kudzera ku bungwe la Dotma limene lili pansi pa ofisi ya president ndi nduna. Ntchito yo ili mkati maboma ambiri akhudzidwa kumadera kwina moti panafika ndithu kuti mwina tichite kutuma anthu kuti akapachimamba rescue operations ndikuti anthu azingwa sangathe kudutsa sangathe kuyenda. Zimene zitakhala tikuchita anthu tapasa malo okhala kumene zavuta kwambiri. Anthu ena amwalira ndipo ndiso chachikulu kuti abale athu ena ataya miyoyo yawo. Anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zimene panopo akupitira 9000 anthu ochuluka kwambiri. Chocho ngati boma tikuyesesa kuti kupanga chilichonse kuti anthu amene akhudzidwa afikire ndi mathandizo osiyanasiyana, zakudya, malo ogona, zinthu ngati zimene pano tikupanga. Komanso kafukufuku ali mkati chifukwa mvula sinasiye ikugwabe choncho tikutulabe data information kuti kumene ukuzikhala bwanji kuti khali ndi information yokwanira imene ithandize kupanga ziganizo zoyenerera. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse omwe uchitikire mdziko la America. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera yomwe ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 3. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati chisankho chapadera chomwe chinachitika pa 17 sabata ino chinali chabata ndi mtendere. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc pa digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndikuti mmawa wabwino.